yantata payasa, ya no naipa, peoni kunapa, avanza chicanchimena y saraipa, tipi, por aquí, tipi, tu cuchcaña chuch, y mayro escutemon garcario, mana rica yantata payanaipa, berindaipa. Ay, mamacita, uy, mamacita, rechican chacraman, mamacita. Ya mamá, un ratito voy a mirar, mamacita, si estarán avanzando como será, mamacita. A veces esos peones son ocios, vagos, mamacita. ¿Qué jaguaramos? Y a veces la panza de cañachos. Tú sabes, ahí está Rafael Paitán también. Ese a veces para la chacra no sirve. Solamente él sirve para que canta nomás, mamá. Más bien vas haciendo almuercito para los peones, mamá. Ya mamá. Ya, voy a estar haciendo almuerzo. Sí, cuidadito, mamá. Pero va a estar tomando con loro. A él le gusta tomar. Cuidado, cuidado, cuidado. Vayas haciendo avanzar los maíz rápido, hijo. Ya, rápido. Ya, mamacita. Ya, vos estás haciendo merienda. Vienen a hacer, vienen a la casa con todo el pío. Sí, mamacita, ya, vamos a venir a la ya, casa. Mamacita. Ya, nos vemos. Ya, vale. Santiaguero es Rafael Paitán. Asumari, parece que están avanzando cosechar mi maízito. Ah, si vida hoy. Ay, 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 caramba, soy. Uy, pero mira cómo de lejos se mira como si hubieran avanzado. Rafaelito, ¿qué pasa, papá? Hoy nada han avanzado, papá, hoy. Oye, Rafaelito, a matar mal que ya lo que han chiquito, ¿ah? Yo no sé, yo a Huara Caitam, yo a Hoy Corosay, ¿qué más? Yo a Don Cólera, hoy, nada, ¿qué cosa han hecho? Mira, ve. Cha, con la chale, nada, típico, yo a rato, típico, y Corosay, no vas a ver. Hawaii Kwan, ¿quién vas a ver? Rico y Kwan, ¿quién vas a ver? Caina Chata, ve, mana, que la voz, Juan. Ve, Caina Chata, mana, tu Caina Chata, rato, chale, mana, tu rueta, a tu pan, a ver. ¿Ah? ¡Ay, un par de agua llegado! ¡Santiagueros! ¡Renaldo Zulca, Marcela León! ¡Por Lirio! Oye, paso. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Hoy me he quedado dormido? ¿Eh? Máquina desde ahí estoy chupando a la chela de mis 90, ya carajo. Una vaina es estar perdido en el alcohol. Solo no entro la huasca. Mis amigos me han dejado. Bueno, vamos a ver. Hasta la chela de feo sin amigos estoy hoy. ¡Ah, guarmi chapaja! ¡Eso sí, chapaja! ¡Eso sí, mamachita, mami! ¡Sí, chaynata, manta! ¡Ah, si bien la cara mojilla! ¡Runa con la casa han quichado hoy! ¡Yacta y man jamón! ¡Jamón quichita! ¡Ah, si chay, mi mrique! ¡Alguien runa con la garata de cuchilla! ¡Alguien pío un cunata! Ya, con la chayan, almorzar, ni pasa eso, más se ve. Pasarán días, pasarán meses, pasarán años. Ah, ya sé ya. El cholito Arcadio hoy día tenía chambe en la chacra, estaba despancando su maíz. Voy a buscar a mi cholo. A mi cholo, ese sí no me desprecia, mi cholita. Me voy a tomar la rica chela. Con papá Chacalón Lorenzo Palacio. Pago mi chelita. Ingresa y ven mi vida. Ingresa y ven mi voz. Vamos a tomar a gozar con las canciones de Lorenzo Palacio, papá Chacalón. Que en paz descanse y que Dios goce de su alma, caray. Ahí va Chacalón. Qué dolor siento en mi corazón. Y es por ti, te quiero amor, te quiero, no te quiero. Regresa
iré mi vida. Besa y ve mi amor. No me hagas más sufrir ni más. Y hola. La vida es triste, carajo. Ya estoy llegando ya a mi compadrito Cholito Arcadio. Estoy mal, creo. Porque cuando tomo me emborracho. ¿Por qué será? Tengo que verme con un psicólogo, con un doctor. Ya estoy acerca. Y ahora el camino se hace largo. ¡Ah, compadrito Cholo Arcadio! ¡Hola, compadrito Chonguino! Mucho hoy... trabajas, hermano lindo. Cada vez que trabajas te veo cantando tu guaynito, Santiago. Toda la vida me tienes harto con esa canción, pe. Yo y miércoles. Ay, Chonguinito, qué mal aire te ha traído, papá, hoy. Acá tu brother, chepe. Nunca me olvido de ti, Cholo. Nunca, nunca. Bueno, papacito, acá nosotros, pues, cosechando nuestro maicito, estamos con Rafael Paitán. Acá también estamos con nuestro amigo fabuloso. ¿Este es Rafael Paitán? Claro, papá. Pues justamente estábamos cantando nuestra cancioncita. ¿Este es su familia de Carlitos Paitán? ¡Claro! Él, familia... todos son artistas. Cholito, yo nunca me olvido de ti. Vamos a tomar unas cuantas serpentinas bien heladas. Estoy como pingüino, Cholito. Ay, mira, escúchame, Lorito. La verdad, papacito, ahorita estamos sin trabajo, pe, papá. Papadito, no te hagas de rogar, una chiquita y punto, nada más. No, no, compadrito. Además, tus peones tienen sed, me haces trabajar sin gaseosa, sin chicha. ¿Qué clase de patrón eres, hermano? Ah, por algo estamos sin la chacra, papá. No sabes, sin la chacra, caramba. Si come lo que hay, se toma lo que hay. Pero, compadrito. Ya, compadrito. No, no me desprecio, porque soy tu pata. Hemos viajado costa, sierra y selva. Ay, no, compadrito. No, no, estoy trabajando, compadre. Así va a ser. No, no, no. Así va a ser. No, no, no. Mira, el año que siembra me voy a comer todo tu choco, ya sabes. ¡Ah, compadre! El año que siembra es todo, me voy a comer tu choco. Un vasito para la asesina. Para la asesina. Pida, y mayor es jamón. Mana jamón, mi almuerzo también ya está enfriando. Mira, el sol también, ¿dónde ya está? Seguramente con ese olor está tomando. Seguramente está haciendo tomar. Su pico también le voy a romper. Ahorita voy a ir a buscar. ¡Ah! ¿Quieres que te cante un temido de Pascualío? ¡Claro, Pelorín! ¡Ahí va, hermanito! ¡Ahí va, igualito a Pascualío! Quédate, Rafael. El día que yo me muera, dejaré plantado un choclito en mi chacra. Ahí estará. El oro lo es, lo choquito. ¿Qué puede que hacer? ¡Ahí va! ¡Al choclito, mi choclito! ¡Al choclito de mi amor! Cuando yo no te como, me pongo a tomar. ¡Salud! ¡Anda nomás con tu pascualillo, hoy! ¡Anda nomás, vaya nomás con todo tu palomillo, loco! ¡Oye, si vas a venir acá! Primero los nuestros, después los demás. ¡Nuestros santiaguitos! ¡Sí, no, no! ¡Me gusta Santiago! ¡No me gusta! Mira, ¡no me gusta! Mira, yo te voy a cantar esta cancioncita. ¡Ay! ¡Y mira! Paitán, uno de los cantantes internacionales. A ver, a ver. ¿Quieres escuchar su voz? ¡Lupa mis ojos! ¡Vamos, Rafael Paitán! ¿Para qué guardar tanta plata? Si tú mueres, nada llevas. Solo cajón y mortaja. Hasta tu tumba te acompaña. ¡Ah! ¿Para qué guardar tanta plata? Si tú mueres, nada llevas. Solo cajón y mortaja. Hasta tu tumba te acompaña. ¡Arriba nuestro Santiago! ¡Ah, compa! ¡Arriba! ¡Arriba nuestro Santiago! ¿Por qué pasa canción para guardar plata? ¡Ya no tengo ni plata! ¿Qué voy a guardar plata esa canción? ¡Claro, sí, loro! ¡Ay, toda la vida es el oro de miércoles! Se va dejándome 2 días, 3 días, no le interesa a sus hijos. ¡Ay, Dios mío! ¿Por qué me habré metido con un hombre borracho, señor? Algún día, pero cambiará. Algún día. Mentira, peleamos, vecino. Mira que ahorita yo
con tanto el cansancio ya me subió la cerveza. Vamos a descansar un ratito y compartimos. Vamos. Trae la cerveza. Vamos, Rafaelito. Rafaelito, voy a terminar de descansar. Vamos, fabuloso. Sírvate mano. Vamos ya. No se preocupen. Ya después almorzamos. Este me van a seguir por la chela. Vecina, vamos, vecina, vamos, vecinos. Vamos a hacer un par de chelas. ¡Vamos, vecina! ¡Sígueme los buenos! En allá están pelando choclo. Capaz en ahí estará, por ahí estará mi marido, capaz. Voy a buscarle, a ver. Voy a llevar mi leñita para cocinar en mi casa. Te he dicho que mandes preparar carnero al palo. ¿Te comes el palo? Yo me como el carnero. ¿Este qué palo va a comer este serrano? Le dicen cocinero viejo, le dicen. ¿Por qué? Un ratito. ¿Te dicen cocinero viejo, sí o no? Ya, ¿por qué me dicen cocinero viejo? Porque sirves para la sopa nomás, idiota. Ya, pe, está bien, a mí me gusta la sopa, pero a ti te gusta comer segundo después de mí. ¿Ah? ¿Sabe, mira? De razón no soy yo, chancho negro. Como todo sandía quiero yo tomar ese pilladito, la cerveza. También pediré por cajitas esta noche de Santiago. ¡Ay! ¡Ay, Lorenzo! ¿Qué haces acá? ¡Dos días no llegas a la casa! Estoy almorzando. ¿Estás almorzando? ¿Qué estás almorzando? ¡Cerveza no más sabes comer! Menú, pe. ¿Menú? ¡Qué bonito, ¿no? ¡Ay, usted no se mete, vecino! Y usted, enano de miércoles, ¿por qué le hace tomar a mi marido toda la vida? ¡Dos días no viene a mi casa por su culpa de usted! Mira, discúlpame. ¡Discúlpame, discúlpame, mis hijos! ¿Qué van a comer por tu culpa, a ver? Pero yo te he mandado a ser hijo. Yo te he mandado a ser hijo. ¡Pero estás tomando con este sinvergüenza, pues! ¡Toda la vida por tu culpa de este enano! ¡Mi marido me trata mal también, todo para que se venga a tomar! ¡Qué bonito, ¿no? ¿Has venido a trabajar? Sí. ¿O has venido a tomar? No, está bien, mira. ¿Cómo está bien que está bien? Pero mamita, mira. ¿Cómo vas a tomar a...? Vecina, vecina. ¡Cállate tú! ¿Cómo vas a hacer tomar con tus peones también? ¡Tus peones pero también! Mira, ¡ese loro tiene la culpa para hacer tomar! ¡Ella la comió! ¿Cómo que loro? ¿Cómo que loro, vecina? ¡Claro, pues, vecina! ¡Toda la vida tu marido es el... ¡Mira, cojones encima! ¡Ni pelo tiene tu edad! ¡Vecina, ha venido a trabajar mi marido! ¡Mi marido también tu marido está venido! ¡No, tu marido está tomando! ¡Mira, ve! Con todos sus peones todavía toma. Que el mi marido ha venido, el oro. Cerveza de burro. Mi esposa ha venido a ver su peón. Toda la vida tu marido hace tomar a mi marido. Toda la vida. ¿Cuál es la culpa de mi marido? Es que es borracho, pues. ¿Y tu marido no es borracho? Mi marido no es borracho. A ver, ¿cuál de los dos ha tomado primero? A ver, ¿quién me ha invitado a quién? Él. ¿Te das cuenta, vecina? ¿Te das cuenta? Así le echo la culpa. Cerveza. Así le echo la culpa a mi marido. Así le echo la culpa a mi marido. ¿Vecina? ¿Quién toda cerveza? La vida tu marido hace tomar, vecina. Es que tú no tienes hijos, vecina, por eso no te preocupes. Yo tengo 5 hijos, vecina. Tengo que dar de comer a mis hijos. Mira cuántos días no comen mis hijos. 2 días ha perdido mi marido, vecina. ¿Ah? ¿Cómo va a ser así, vecina? Vecina, tu esposo ha traído la cerveza. ¿Tu vecina? Vecina, tu marido también es enano. Erótico, hace tomar toda la vida. Hay un loro también que te sabe. Está bien, vecina, pero toda la vida borracho, borracho de más para, vecina. ¿Qué cosa van a comer mis hijos? Pero a tu marido dile eso, vecina. A mí qué me dice, vecina. Este choclo también si algo recogeré para llevar a comer a mis hijos. ¿Qué les voy a dar de comer? No sé, vecina, arregla con tu marido, vecina. Conmigo no tienes que arreglar nada. Conmigo, que vecina, tu marido es, vecina, debes cuidar a tu marido. ¿Yo qué voy a cuidar? ¿Acaso me he visto, vecina? No es vecina, me he visto mi marido para cuidar. ¿Y ahora? ¿Y dónde están? Ya ves, vecina, ¿dónde están? ¿Qué ves por discutir? Mira dónde se han ido. ¡Ah! Ya ves, vecina, se van a ir a tomar otra vez, vecina. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Ya ves, vecina, vamos a buscar, vecina. Buscaremos, ¿qué vamos a hacer? ¡Vamos! ¡Nos callamos a él! ¡Viejas locas peleando! ¡Lleva el patrón! ¡Cuba! ¡Acompáe! Estamos peleando, amargándonos la vida. La vida es una sola, vamos. Lo malogramos a esas tóxicas que se quedan peleando sus puras champahumas. ¡Vamos! ¡Vámonos! Compadre, fabuloso, cóbrale ya. Págame ya, patrón. Págame ya, para la chela, págame ya. Este cholo es moroso. Perdón, es tuya, déjame llevarle de frente. Córrele. Yo me llevo la chavinita ya, Yo cuando no les he pagado, ustedes saben,
Mira, escúchame, usted sabe muy bien que a mí, plata sin mujeres, nunca me ha faltado. ¡Vamos! ¡Yo tengo un huequito! ¡Se va, se va al jefe! ¡Vamos, patrón! ¡Yo tengo un huequito! ¡Vámonos! ¡Vamos! ¡Vámonos! ¡Vamos! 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 Tomamos tres días, vámonos a la tía Peluca, eso. Como todo sandajero, yo tomaré cepilladito la cerveza. También pediré por cajitas esta noche de Santiago. Como todo sandajero, yo tomaré cepilladito la cerveza. También pediré por